þetta var brasilísk móttaka kemur sendingunin á teginn og hér fyrsta markið Vítao með frábæra sendingu og markahæsti leikmaður liðsins og síðustu leiktíð Edis Spaio kemur hér tykkves í forustu þetta nú hreinlega eins og köld tuska í andlitið því að blikar hérna svona búin að vera með boltan meira og minna stjórna ferðinni en sofna hérna á verðin Vítao tók hann frábælega niður en líkar áttu eins og vera að gera betur sjáum hérna, tekur hann niður Damir Bakkara en sundan hann kemur sendingin á bakvið milli Anton Sara og Viktor Arnar frábær sending en blikar eiga að gera betur og Spaio skorar hér og staðan Breiðablik 0 Tykkves 1 Það Helgi með fasta sendingu á fjærstöngina hér skallað frá Kristi Steindórsson að jafna hér leikinn fyrir blika á 44. Mínútu datt fyrir vinstri fótinn á Kristi Steindórssoni og Kitti Steindórs gerir engin mistök allt úr í jafnt hér á nýjan leik góð afgreiðsla frá Kitta Steindórs allsendur Helgi með fyrirgjöfuna skallað frá hann að varnamanni en ekki skallað betur frá en svo að Kristi Steindórsson fekk hann þetta á lofti og gerði mjög vel tæknilega frábælega gert í að hann býða til að boltin komið aðeins niður og sparkar aðeins ofan á hann til þess að missa hann ekki upp og gerði það frábælega útvistöng í fjær Breiðablik 1 Tykkves 1 Hér lítur kringu sérlega við liður á Höskuldu, Höskuldu getur skotið og Höskuldu fer í skotið og hamrar honum í netið fyrir lið Höskuldu Gunnlaugsson að koma hér blikum yfir á 53. Mínútu Ísak og Aron Bjarnar voru þarna tveir í fremstu viljunni spiluðu sín á milli áður en að boltan var rennt til hliðar á Höskuld Gunnlaugsson og Evrópu höggi alvöru höggi smellur hún mér í áttamarki og Stefan Tasef fá ekki möguleika Breiðablik 2 Tykkves 1 sem meina Aron rennur hún til hliðar ein snerting og lætur síðan bara vaða og hann ekki nálætt í að verja þetta ungi maðurinn í markinu og líka komið í fórustu hér en allt í amt samanlagt líkar ætla hér áfram og Kristoffer með hlaupið, Kristoffer komin í gegn Kristoffer, þetta er sjálfsmark blikar eru komnir tveimörkum yfir hér og leiðin áfram í aðra umferð frábæla gert hann að stokki og Patrik setti í kom í gegn og Kristoffer á fleigiferð og var að fara að skora sjálfur en varnamaðurinn ákveða aðstofan í því öllu saman og rendi boltanum í eigin net Breiðablik 3 Tykkves 1 Breiðablik því núna 5-4 yfir samanlagt sjáum þetta aftur hérna hér Aron Bjarna Patrik tekur hann niður stokka með hælstendingu Patrik síðan með sendingun í gegn Kristoffer Ingi komin hér í gegn en þá hann tæklaður af Daniel Moshoff bróðir þjálfarans og hann setur boltan í netið og blikar í góðum málum þessast Stjarnan komið áfram Valur komið áfram Blikar á leiðinni áfram